Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nkhalakale mina amene mukuona mkanema manumo kwa Charles Nsaku nkhalakale pazama imbiro ziko muno. Takulandirani a Charles Nsaku. Mina takakusatirani mu zochitika chitika zanu pakatipa timamba zokuti a Charles Nsaku ya MCP a Charles Nsaku zotere lero tikumana kuno kumene kuli chisonkhano cha DPP. Mina chifukwa chani cha makanizika na ludziki patakali. Apresenta hatu ndabwera kuti chifukwa chakuona masomo adziko imene timakhalira imene tikuziona ndinapitadi ku MCP sikuti alimondiposa umene koma ndachoka kundekha ndamba kuona masomphenya amene anthu akulankhula nsanje muna chaukakani mwazi ndichani kwenikwenza masokani mchani chakuchokani ku MCP ndilanga umwanzi zimene akudandaula anthu nsanje zikutima kubola atatu bola daile kone soma bika mara mwana kwa duka kwa koma ngonso muri atatu ngonso DPP so ni mwana obere kwa kuna so kwa so bano ngari ndio kwa sabara sana ni kwa bino mera kwa kumswati ndipo ndira pa ndira kwa kawa so ni wajibwa ngari ni na bangalo ya nikakhala kumbali moti makhabali moti sochitika sanakasiona umene moti ndizimene akulankhula nakanokhala mwana wanu imene wadati so mukaza kusindika pano kuti MCP no 16 September ikubaba kumene kuli muchipindako kuli bandi kumwera kwatu amene kupakati pakufuta so amalawi onani kudandaula kudandaula sudaniokandimemwe Charles Nsaku inokutika tiyatibwezereseni atati atuombole mavuto kani ndimene amalawi akuti tibwezerese atati yemwe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika asindika motero pano a Charles Nsaku osatine osati amene akutionera pano koma awo ndi maganizo a Charles Nsaku amene wakujoina lero akuti officially chipani cha Democratic Progressive Party. Tingati bwasi ndalendo ina mkhale pomwepo muli ndine Robert Mkoli pasaka kamera ndazitaka onse Robert Semani timu yonse kuno kuti kwawa makoma nonse. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.